Şimdi tamamen doğanın içerisindesiniz. Önce onun altını çizmek istiyorum. İstanbul'dan çıktınız. Biz Osman Gazi Köprüsü'nü kullandık. Kurtköy'den olduğu için tabii çok ölçü almayalım. Çok yakındayız ama yaklaşık 1 saat 15 dakika sonra Teşvikiye'de bulunduğumuz noktaya ulaştık. Şimdi oda kahvaltı çalışılıyor. 2 kişi geldiğiniz zaman bu şekilde bir çift kişilik yatak, televizyon, klima ama onunla beraber burada görevliye söylediğiniz zaman da kışın özellikle çok tercih ediliyor. Burada bir şömine. Çocuklu geldiyseniz açılabilir bir çekyat. Burada çay, kahve, dolap. Burası da çok detaya girmeyeyim. Bakayım, evet, duşa kabinli bir tuvaleti var.